Hola gente bonita, ¿qué tal? Les presentamos el bonito el bonito arroyo de acá de La Rinconada. Acá este lugar está, pero muy fresco, como para, decía mi amigo, como para echarme allí un clavadillo, ¿verdad? Mire ese agua, se ve delicioso, como para echarnos ahí un sabroso baño. Mire el famoso arroyo. Ahí vemos un hermoso pato. Se llaman patos porque les gusta nadar en agua. Mire, es muy alegre, muy alegre. Mire, muy alegre por el ambiente del agua. Está muy alegre, está muy contento ahí el hermoso pato, ¿verdad? Así le llamamos nosotros, no sé cómo le conozca usted en otros lugares, ¿verdad? En otros países. Mira, ahí está deliciando ahí de una rica gota de agua. Mire, mire, mire qué sabrosura está aquel agua. Míralo. Mira esos hermosos animalitos. Muy contentos, muy alegres, dándose un sabroso baño aquí. Mire, ¿y de dónde viene toda esta naturaleza? Es de parte de Dios. Mira cómo conserva Rinconada, ¿verdad? Sus hermosos ríos. Así, gente bonita, les invitamos a venir para acá a echarse un baño, ya que por acá está muy, pero muy fresquecito. Por allá vemos, de verdad, una ama de casa que está lavando ahí las modadas de ropa. Saludos, pura gente trabajadora. Mire, acá tenemos también mucho plátano, mucho guineo. Todo lo bonito que tiene acá Rinconada. Ahí les invitamos, ¿verdad? Que cuando usted pase por aquí, pase a ver este hermoso y sabroso arroyo que hay por aquí. Mire, aquí tenemos un puente, el puente de acá de Rinconada. Ahí vemos otra vez el agüita. Mira qué fresco está ahí abajo también. Es que cuando pase por acá, no dude en pasarse a echarse un remojón, un sabroso baño para que se vaya fresquecito para el hogar, para que cuando ahí ya llegue nada más de echar un taco, ya va usted bañadito. Visite, ¿verdad?, esta parte de este arroyo, ¿verdad?, de acá del hermoso Rinconada. Acá, ¿verdad?, que está a unas cuadras de Bellavista, Chiapas, nuestro municipio. Si usted ya delició de estos hermosos arroyos, ahí pues, ahí deje su comentario. ¿Qué otro arroyo le gustaría a usted que fuéramos para ver lo bonito de la naturaleza? Este montecito le conocemos como Jazmín. Miren, ahí están también las hermosas mulas. Ahí, ¿verdad? Son animalitos, ¿verdad?, que ayudan al campesino a acarrear su cafecito.
acarrear todo tipo, ¿verdad?, de lo que es para el hogar, el maíz, ahí algo para el desillo, decían los anteriores, ahí para el viaje. Ahí saludos pues a los que van a estar visualizando este hermoso video. Y no duden en visitar Rinconada porque está súper buenísimo. Está súper buenísimo. No hay duda de decir que Rinconada no tiene naturaleza. Sí tiene mucha naturaleza. Mire, ahí se oye el sonido. Hasta acá se oye el sonido de ese hermoso arroyo. Mire, así que no duden en visitar. Acá también son buena gente los vecinos. No duden en pedir ahí un vasito de agua. Ahí en platicar también. Recordemos que las buenas amistades son buenas, ¿verdad? El que nosotros queremos es que usted, ¿verdad?, se una a nuestro proyecto, a pedir qué más quiere que nosotros le mostremos, qué es lo que más le gustaría conocer de acá, de estos hermosos barrios, y por supuesto de otros hermosos lugares de acá del estado de Chiapas, ¿verdad? El propósito, como les he dicho, es para ayudar, es para llevarle algo, ¿verdad?, al amigo que está discapacitado. Es para ir continuando, ¿verdad?, con una misión de ayuda, porque vemos que eso se ve poco. Pocos son, ¿verdad?, los que hacemos la ayuda al prójimo. Y saludo para todos aquellos amigos y amigas que van a visualizar desde acá del barrio de Rinconada.